ngolumon, di ngolungkon, las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di ngolungkon, mauliate, las ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Mauliate, las ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Mardame jala sorang do ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, mardame jala sorang do ngolungkon. Tongtong di ngolungkon, mauliate, las ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Mauliate, las ni roha, maringan holong ni Tuhan dia. Gogo ni Batak di paradaton, tarsongon i nang di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Bona ni ompunta sijolo-jolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu, di ngolumi siganup ari. Somba. Somba. Marhula-hula. Marhula-hula. Mangan. Mangan. Mardongan tubu. Molo tingki marpesta, di pesta adat ni halak hita da, marroan ma angka sisolhot, tarlumobi ma da hulahula da. Emma da, emma da, emma da tutu. Marroan ma, marroan ma, marroan ma tutu. Dung i mandok hata ma sian boru nang hulahula da. Didok ma hata umpasa, songon on ma didok hatana da. Dokkon ma, dokkon ma, dokkon ma amang. Bahen ma, bahen ma, bahen ma amang. Di hamu boru nami, asa jalo hamu boras sipir ni tondi dohot dengke siuk na binoan ni horong ni hulahula dohot tulangta. Jantang ma endehononku, pamujionku di Debatangku. Oh, jantang ma alasononku, denggan pasahat pangoluan. Pujion ma Jahowa, marhite sora manang tulila. Oh, pangkeonku dohot arba, mambahen sangap di Tuhan i. Haleluya, sai pujionku Tuhan, pasangaponku goarna i. Tu saluhut angka uninguningan, naeng pangkeonku ma pujian na uli. Oh, pangkeonku ma sarune, rap dohot obu mardongan odang. Oh, rap dohot parinaloan, endehononku Tuhanta i. Denggan do Tuhan marhuaso, so ganup pagi menak dohot laut. Las ni roha sian surgo, i do gogo ni partondionku. Huida do Tuhan. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Gabe amangboru. Di ari na uli, di ari na denggan on, ro hami parboruonmuna pasangaphon hamu marhite sipanganon, tudutudu ni sipanganon. Asa tudu tu na uli ma on, tudu tu na denggan ma di ulaonta sadari on. Asa gabe las ni roha ma i di hita, sangap ma nang di Tuhanta. Di las roha nami, dohon nami pandohan ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Molo tung pe songon on na tarpatupa hami, las ma rohamuna, Tuhan ma manggohi pasupasuna. Boti ma raja nami. Emma tutu. Jadi mauliate ma amangboru, asa dos nangkokna, dos nang tuatna, hami pe naeng ro ma pasahathon sipasahaton nami tu hamuna. Boru nami, asa parade hamu tu bona ni toda ni ompunta na parjolo mandokkon, molo pinagalak saganon, soban ma pinaatur. Molo nijalo tudutudu sipanganon, pasahaton ma dengke simudurudur. Jadi amangboru, dison ro hami hulahulamuna Simanjuntak Sitolu Sada Ina, na laho pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Dalan pangidoan nami ma on, amangboru, tu Amanta na martua Debata. I ma di ulaonta sadari on, naung rap hita ma paborhathon, i ma anak dohot boru ni huria i manjalo pasupasu parbogason parsaripeon sian Tuhanta di bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Marhite i do amangboru, dison ro hami pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Asa mudurudur ma amangborungku tu dolok tu toruan, dapotmu ma, inumonmu ma mual na tio, jala sahat ma na uli, sahat ma na denggan, sahat ma saluhutna angka na pinarsintamuna. Molo tung songon on pe amangboru na boi tapartupa hami, uli jala las ma rohamuna. Asa sahat ma songon hata ni natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo songon on pe amangboru na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna. Emma tutu. Marsialang ma hita. Marsialangan. Mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki, ala ni denggan ni basa. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nang ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Au laho mansai komo, asa sai hot ho di lambungku. Nang sasada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Sasada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nang ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Tiop ma tanganku hasian. Au laho mansai komo, asa sai hot ho di lambungku. Asa sada ho di rohangki, sai hot ma di dalam hatiku. Hita sude, molo. Gambar julu dongan tubu. Raja Mardaus, Raja Mardaus. Hatiku. Hita, Raja Mardaus. Hita so dapot jambar, rade dope hami naeng pasahathon. Saonari, hita sude na so dapot dope jambar. Gambar julu. Rade do hami naeng pasahathon. Tu Raja Sitompul. Karena di relung jantungku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Boru nami, boru nami. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Raja Hutabulu. Mauliate. Kepada Bapak Esra dan itu Elsa, Esra ya, dan Laura, selamat ya telah menjadi keluarga yang baru. Kepada Bapak Esra dan Inang ya, terima kasih. Inang Uda dan Opu Bripelo dan Inang Uda, terima kasih. Ini pasukan Datu Alumni Ate udah dipanggil datang untuk sama-sama kita menghadiri pesta kita ini. Kepada keluarga Simanjuntak juga kami mengucapkan selamat dan mudah-mudahan anak kami menjadi keluarga yang baik bersama parumaen kami. Tuhan memberkati kita dan kita sama-sama menerima persaudaraan kita dengan keluarga Simanjuntak. Sekian dan terima kasih kami. Jadi buat anak Area kami, Pasifik. Tessa dan Joy, kiranya Tuhan memberkati keluarga kalian. Seperti pendeta bilang tadi, biarlah semua rencana serahkan kepada Tuhan dan kalian berdua hidup dalam firman Tuhan. Itu yang tadi Pak Pendeta bilang. Jadi, peganglah firman Tuhan sehingga Tuhan memberkati keluarga kalian semua. PSSIB Pamulang Pusat. Kepada pengantin, anak kami Esra Bless Sinaga, saya lihat namanya Bless, terberkati kayaknya ya, dengan parumaen kami Boru Juntak. Sekali lagi, selamat. Sudah diberkati tadi di gereja, dan yang sudah diberkati oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Dan selalu dikatakan, satu tambah satu. Jambar jo tu PSSIB, boru dohot bere. Satu tambah satu adalah dua, tapi dalam pernikahan satu tambah satu tetap satu. Satu semua, satu jiwa, satu hati, satu perasaan, satu keluarga. Jadi, sekali lagi selamat. Mudah-mudahan keluarga ini keluarga yang terberkati, keluarga yang selalu dilindungi oleh Tuhan. Dan percayalah, kita percaya bahwa apabila kita berserah kepada Tuhan, maka segala sesuatu akan berjalan dengan baik, baik dalam keluarga maupun dalam karir. Jadi, sini kami semua hadir di sini mengucapkan kebahagiaan kami, membagi kebahagiaan kami. Meskipun mungkin tidak mengerti bahasa Batak, ada juga kata orang-orang tua kita, tuur ma songon ari, rondang ma songon bulan. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk jala partahi dohot boru na olo pangulaean. Sinaga. Ida, ida. Hamu amang dohot hamu inang na di tano on. Denggan bege hamu jala manat paihut-ihut. I ma tarompol ni ompunta Sitorop Tinompa i. Toga Sinaga i, na marbarita tahe. Di huta Urat do bona pasogit ni Sinaga i. Siang pangar sai-sai tu Pongli, sai-sai tu Pongli. Untuk Untuk acara tepainya pertama dilakukan oleh keluarga Opa Yuwono Purwa, oh, sorry, dari kedua orang tua kepada mempelai. Berikutnya, penghormatan dari kedua mempelai kepada keluarga Opa Yuwono Purwadadi, Engku Timotius Agus Kurniawan. Berikutnya, penghormatan kedua mempelai kepada keluarga Oma Evertian. Berikutnya, penghormatan kedua mempelai kepada keluarga Oma Heni Inawati. Oh, Oma Ani? Hah? Oh, Oma Ro. Oh, Oma Jasinta Suryawati. Berikutnya, penghormatan kedua mempelai untuk Ci Weni sama Ci Joeli. Yang terakhir, penghormatan kedua mempelai untuk Ko Bobi dan Ca Evi. Ca Evi. Di hita, punguan Parsautaon na Uli Jagakarsa. Punguan Parsautaon na Uli Jagakarsa. Tuson ma hita asa tapasahat tumpakta. Ini Parsahutaon. Mungkin kalian belum mengenal kami Parsahutaon, teman-teman papa dan mama yang dari Jagakarsa. Kami datang ke sini mau mengucapkan selamat buat kalian berdua. Ya, semoga rumah tangga kalian ini menjadi rumah tangga yang berbahagia. Ada beberapa hal yang mau disampaikan. Kami hanya berdoa kepada Tuhan, yang pertama, supaya perkawinan yang sudah disahkan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia. Kemudian yang kedua, semoga kalian cepat mendapat momongan. Yang ketiga, apa pun yang kalian kerjakan nanti setelah ini, semua untuk mendapatkan kebahagiaan dan semoga kalian panjang umur. Jadi kalau umpasa Bataknya, dangka ni arirang na peak di tonga onan, badanmuna so na sirang, tondimu ma sigomgoman. Iya. Ima tutu. Pariban, pariban dari Jakarta. jatuh cinta. Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Kepada Blessada dan boru kami, boru Simanjuntak. Kelak pasangan yang menerima pemberkatan dari gereja tadi menjadi pasangan yang diridhoi, pasangan yang diberkati oleh Tuhan sampai ke anak cucunya nanti, sehingga mendapat berkat yang melimpah dari Tuhan. Menjadi pedoman buat bere kami dan boru kami, apa yang telah disampaikan oleh Amang Pendeta tadi di gereja, itu udah menjadi pedoman hidup kalian, ya. Songon hata ni umpasa ma dohononku, di ginjang ma arirang, di toru ma sibongkonon. Parsaripeon naung dipungka muna di bagasan tingki on, tongtong ma di bagasan panggabean. Tung itar muda lombu i, suang aso halaosan i. Raja na sian Bangkalan, raja ni bangso Batak i. Raja na marsala. Ndang tarbalos hami i. Alai marpangidoan hami tu Tuhan i, asa dilehon angka tingki na uli di hita, boi hita masipatureturean di bagasan holong. On pe mauliate ma amang raja inang soripada pambahenanmuna tu bona hasuhuton. Tuhan ma na mangalehon singkat ni di hamuna saluhutna. Sahali nai dohononnami ma godang mauliate. Dengan satu tangan. Ini tumpak dari semua yang mengasihi kita. Ini awal pertama. Ambil satu tangan, langsung dimasukin kantong suami. Tepuk tangan bagi boru Simanjuntak. Anggo au ndang godang. Sagodang-godangna, alai sada tangan ningku do. Unang dua jari dokkon ate. Jadi inang, simpan aja.